mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, anih tơčĕ kơmơi kiăng ta đĭ hăng tơlơi ră ruai, lŏm ta ta ƀuh pơnla anai, mơi kiăng thâo mơthâo kơ abih bang ană ƀôn sang. Dŏ anih tơčĕ. Kiăng kơ ih thâo ƀuh črăn lan kơ abih bang kơ tơlơi krŭ, leh tơlơi pơdơ̆ng, hăng ƀing phung roh sua lŏn ala, pơdjai kơ ană ƀôn sang, leh dơ̆ng pơrai kơ lŏn ala kơ ană čư̆ čan ta. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi hmâo pơdơi hrơi mông mơnit mông ôh, kơmơi tui duah, tui sem, tui dlăng, mơ̆ng tơlơi phiăn. Leh dơ̆ng mơ̆ng hăng tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn ană mơnuih, ƀơi tơlơi mơla anai. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai hmâo mĕt wa, ơi yă đưm đă hlâo dih kơ mơi ruai luăt, hăng tơlơi pơkơdơ̆ng. Pơdah čong pơjơlan ta. Lĕ pơkeh brơi, hmâo pơkeh, lĕ pơkeh brơi jơlan tơpăt. Kiăng djơ̆ hăng tơlơi keh kăl. Ta hmâo rơbat tui kơ lŏn ala kơ arăng pô ôh. Ta rơbat tui hăng kơnuih lŏn ala ană Jrai pê mơ̆ng tơña tơka, Dega mơ̆ng đưm đă hlâo truh kơ ta ră anai. Yua anŭn hă anai, ih ƀuh mơ̆, lu lu hă anai, ƀơi lŏn ƀing Yuan. Ñu rơbat kiăng krăm hăng ta mơ̆, plư ta mơ̆, ƀing Kur kiăng rơbat hăng ta mơ̆, ƀing Čam kiăng rơbat hăng ta mơ̆, ƀing Yuan kiăng rơbat hăng ta mơ̆, tơlơi krŭ ră anai. Samơ̆ ta thâo leh ñu kiăng rơbat hăng ta hiư̆m pă ta mơneč. Ta brơi, ta ƀu brơi lĕ luh hăng ta ñu, ñu plư kơ ta pô. Yua dah ih thâo, mĕt wa. Tơlơi rơbat anai ih thâo leh. Ñu lăng kơ bruă ta ƀiă jing leh. Tăm mông anai tăm ñu tơlŭk hrăm kơ ană ƀôn sang ta. Ñu mŭt tăm ñu kiăng hmâo kông mơ̆ ñu. Ñu kiăng ta pap kơ ñu mơ̆. Lŏm ta. Samơ̆ hiư̆m pă. Kơ tơlơi anai. Tơdah ih rơbat, tơdah ih rơbat hăng ta anŭn brơi ñu kiăng ta tui ta anŭn kiăng kơ ñu. Yua anŭn hă anai tŭm klŭm kơmơi kiăng ră ruai. Mơ̆ng ơi yă krŭ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Krŭ mơ̆ng hlâo dih rơnŭk ñu lĕ phrâo. Yua anŭn kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan, hăng tơlơi mĕt wa ơi yă ta đưm dih ñu hmâo čih lĕ kơ črăn anai. Sem gru phun dô dih hmâo tlâo sa tŭ. Leh dơ̆ng, ia. Yuan iâu màu tím, màu đỏ, màu xanh lá cây. Sem gru đưm dih. Sem gru anŭn thŭn kơ̆t ngă, mă mơ̆ng thŭn 145. 945. Năm 1945. Yua anŭn anai lĕ, abih bang kơ ană ƀôn sang ta hmâo anai kơ hnăk hnăk ƀing ơi yă đưm đă hlâo dih, ñu thâo hluh kơ tơlơi anai, ƀu kiăng mŭt hơpŭ arăng, anŭn kiăng jing. Sem gru kơ ta pô, kiăng tri lŏn ala kơ ta pô. Samơ̆ hiư̆m pă, rơnŭk anŭn lĕ Yuan ñu mŭt tơlŭk hrŏm tăm yơh. Ñu mŭt, ñu mŭt tơma. Ñu mŭt tơma hiư̆m pă, ñu plư kơ ană ƀôn sang ta hra đa, ngot ñu brơi ƀiă. Ñu trŭn ta anŭn, ƀu hmâo kơt ôh ñu pia hlâo, kơnơ̆ng ñu mă hra ƀiă sĭ đôč jing tơ. Ñu mŭt pơ plơi. Djăp plơi, djăp anih ñu mŭt. Anŭn đưm đă hlâo dih ană Jrai rơpê ta lĕ ƀu hmâo yua hra ôh. Anai ñu hlơi ƀing tha đưm hă anai truh hă anai truh tip hă anai truh mơ̆. Ƀing ta hă anai truh yua ta truh yua mơ̆. Hơpâo. Hơpâo hlang đa anai. Đa hơpâo, ta lĕ, pŏk tơi. Ta čuh, ñu sĭn mơ̆. Mơ̆ Jrai mơ̆ lĕ, gah Jrai anŭn, gah Đê ta ƀu thâo. Gah Jrai mơ̆ lĕ anŭn, ñăm hơdâo. Anŭn yơh đa. Bơ anai ta ƀuh lŏm ta ră anai anŭn brơi ta ih ƀuh klă lĕ kơmơi răk brơi kơ abih bang kơ bruă ñu ngă anai lĕ hăng tơlơi. Tơlơi mơthưr, leh dơ̆ng hăng tơlơi brơi kơ ană ƀôn sang thâo pơñen ƀuh klă. Anai ñu lĕ Mặt trận Thống nhất đấu tranh của các sắc tộc bị áp bức. Các sắc tộc bị áp bức anŭn hlơi pơ anŭn anai. Tơlơi Yuan ñu pơblang, pơhră, pơrăng, ñu iâu Fulro. Anŭn ñu lĕ là đọc là Fulro tiếng Pháp. Ƀu yơh. Pơblang kơ tơlơi Yuan ñu lu Fulro anai kơnơ̆ng là pă boh đôč. Pơhră anai, samơ̆ pơblang tơlơi Yuan Mặt trận Thống nhất đấu tranh ñu lĕ, của các sắc tộc bị áp bức ñu lĕ. Pơhră Fulro lĕ, là pơhră Prăng, Prăng pă boh đôč. Anŭn ñu lĕ anai là liên minh chính trị, quân sự của các sắc tộc cao nguyên Trung phần. Cao nguyên Trung phần lu arăng pơkơdơ̆ng, ƀu djơ̆ riêng kơ ană Jrai pê ta mơ̆. Mơ̆ng anŭn Cham, Khmer, anai yơh. Tồn tại từ năm 1964 đến năm 1992 là tổ chức này chủ trương đấu tranh cho quyền tự quyết của các sắc tộc thiểu số, thực hiện chiến tranh du kích để ly khai vùng đất Tây Nguyên khỏi lãnh thổ Việt Nam. Anŭn tơlơi anai abih bang hmâo tlâo ană anai lĕ, ƀu kiăng ôh, tơ ñu, kơ phung roh, ta ƀuh leh jing. Kiăng tĕč hĭn tăm tơbiă đuaĭ hĭn tăm yơh. Samơ̆ rơnŭk anai hiư̆m pă, lu met ta, ayŏng ta, wa ta, ơi khua wai mơtuôn ta lĕ, kơ đưm đă hlâo lĕ luh mơ̆ng Yuan plư. Yua lĕ luh ƀơi lĕ luh, lĕ luh mơ̆ng hra đôč. Yua tơ anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai kơmơi ƀuh. Pơdah, kơ brơi ană ƀôn sang ta. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ bruă ngă mơ̆. Yuan ñu trŭn ta hmâo hrŏ sam ta tơkơt, ñu mă hra ia rơsĭ yơh ñu plih. Anŭn anai rơnŭk đưm dih anŭn, rơnŭk kâo, rơnŭk kâo sơdai phrâo anai đôč, ơi yă đưm thâo. Ruai anŭn Yuan ta hra, Yuan ta hra. Truh rơnŭk kâo dơ̆ng lĕ. Kâo ta ƀuh, kâo dŏ sơdai hmâo 10 tơm thŭn đôč. Kâo ta ƀuh mơ̆ Yuan kơnh hra mơ̆. Rơnŭk đưm dih anŭn, ñu iâu anŭn, lŏn ta dŏ prong. Glai ta dŏ kơđŏm. Plơi pla ta hui đôč ƀu hmâo mơnuih sĕ anai Yuan mŭt ôh. Ƀơi gah plơi, ih yơh đăm pua lua pơnah, ih yơh pơnah mơ̆ djruah, mơ̆ krŭ, mơ̆ mim, mơ̆ rơsa yơh. Kơyâo kơƀah kuar, pă čô kuar, mia čô kuar tih yơh. Anŭn anai Yuan ñu mŭt ñu hŏk tăm yơh. Hơget ñu ngă, ñu rai, ñu rai ñu čong jơlan, ƀu yơh. Čong jơlan jing člŏng, anai ih ƀuh ñu čong jơlan ñu lĕ ñu mưč mač ană Jrai ƀu ƀuh ñu Yuan mơ̆ rai, ƀu yơh. Mơ̆ ngă jơlan ñu lĕ. Đường tram anai ñu lĕ, trường học ñu lĕ ƀuh. Đường tram lĕ ñu ngă, ñu kiăng jơlan, ñu kiăng ană ƀôn sang mơ̆ng miền Bắc tih trŭn. Ƀu djơ̆ ñu ngă kơ ană ƀôn sang ôh. Điện đóm ñu lĕ, điện đóm lĕ ñu ngă lĕ ñu ƀơ̆ng drah kơtăk ih yơh tơi mĕt wa. Ta hnư ơi yă mĕt wa kơ mơ̆ng tơdơi ta hmâo điện đóm ta hmâo tơlơi hơdip mơ̆n. Ih thâo mơ̆n ñu pui mơñă, ia pơtol. Yuan pia dầu anai nè. Xăng dầu anai, ƀuh. Ta mơ̆ yua anŭn Mi anŭn ta trŭn yua Prăng, yua Mi kơ, ta đưm ơi yă, ta đưm trŭn, ta yua kơnơ̆ng ia mơñă đôč ta yua. Anŭn ƀal mă kơyâo kơ, ta čuh mă pui kơ, kơ tơbiă kơtăk ta mă anai ta yua tui pui. Rĭm tlam. Ta yua mă ajik, yua mă đom pua ta mă pui ta mơ̆n, ta yua. Ta mơ̆ kơƀah sam ta, ta kơ ôn lŏn ta. Yua anŭn ñu thâo kơ tơlơi anai ñu mưč mač kơ ta hiư̆m pă ih ƀuh yơh. Ñu thâo ñu kiăng pơlim pih ñu lĕ mơ̆ ñu bơni lĕ ñu hiăp nơ̆p dah ƀu quốc tế dih. Ană Jrai pê vùng đất Tây Nguyên ñu lĕ. Hlâo dih tơnăm tap, rin ƀun, anai dih sang tŭ ƀu hmâo ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ngă ƀơi mơ̆ ngă ƀơi jơlan. Ngă ƀơi sang hră, ngă sa črâo, ngă sang hră anŭn ngă kơ ñu mơ̆n. Ngă jơlan, ngă jơlan ñu lĕ čuh jơlan truh anŭn ñu kiăng nao mă, plơi pla ñu tuh pơta. Leh ñu mă kơyâo pơtâo anai ñu pia kơ lĕ pơ Hà Nội ñu tih ñu sĭ Trung Quốc. Yua anŭn yơh tơi pih păng ih ƀuh mĕt wa yơh tơi. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai hơdră anai ơi yă ta ñu ƀuh lĕ truh lĕ lĕ mă mơ̆ng thŭn 64, mă mơ̆ng thŭn 92. Pơhiăp Yuan anŭn 1992 dih. Yua anŭn ta ƀu kiăng tơbiă đuaĭ tăm ƀing ñu, ly khai tăm yơh. Ta kiăng lãnh thổ ta pô, kiăng kriê ta pô, wai lăng ta pô, ơi yă ta pô, khua ta pô mơ̆n. Tŏ mơ̆ng anŭn yơh ta ƀuh. Yua anŭn. Ñu lĕ yŭng mơ̆ng hra anai yơh, ñu mŭt tui xâm chiếm kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn ñu lĕ, anai dơ̆ng. Kâo răk kơ jơlan ba rơgŭ anai dơ̆ng. Phong trào Bajaraka ñu lĕ năm 1958 ñu lĕ ƀuh yơh. Ngày mùng 1 tháng 5 năm 1958, một số trí thức người Thượng đứng đầu và Y Bham Êñuôl, người Ê Đê, thành lập Bajaraka. Tổ chức này chủ trương đấu tranh bất bạo động, yêu cầu chấm dứt mọi chính sách phân biệt đối xử với các sắc tộc thiểu số. Bajaraka là chữ viết tắt tên bốn dân tộc chủ yếu tại Tây Nguyên: Bana, Jrai, Rade, Kơho. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai pih păng bruă anŭn Y Bham Êñuôl ñu hmâo kơdơ̆ng mă tơlơi anai Bajaraka, anŭn Bajaraka. Kiăng thành lập kơ ta tŭm tơpul anai lĕ kiăng pơ̆ng pĕt kriê ta pô mơ̆n. Lŏn ala kơ ta pô. Ta ƀu kiăng mŭt tơpul Yuan. Mơ̆ng anŭn yơh ñu tơbiă mơ̆ng ƀôn sang plơi pla ñu tơdŏ pơ anih čar Kur. Hơnai hlơi pơdjai ñu thâo mơ̆n. Ƀing Yuan anai yơh mŭt thâo mơ̆n tơpul anŭn prai kơ. Yuan lĕ Yuan Bắc Yuan Nam. Anŭn brơi ta brơi kơ đăp kơ hơi anŭn ta ƀuh yơh. Mơi ta kâo ruai mơ̆ tơlơi čun anŭn kiăng ta kâo đŏk lịch, kâo răk lịch sử anai anŭn ta ƀuh. Anŭn brơi ană plơi pla ta mĭn. Dah lĕ ôh Yuan Bắc lah, ƀôdah ôh Yuan Nam lah. Anŭn anai lĕ gŏ lŏn ala ta Yuan Bắc Yuan Nam gŏ lŏn ala ta lŏ. Brơi ta thâo anŭn lah. Yuan Bắc prŏng anai đôč mơ̆n ƀă. Bảo Đại dih, Nguyễn Văn Thiệu, rơnŭk Bảo Đại dih. Bảo Đại ñu ka ƀu trŭn ôh, pơ anih lŏn tăp ngơ dih. Ñu kơnơ̆ng ñu dŏ ñu thâo kơ ană ƀôn sang ta mơ̆ lĕ dưi. Ñu thâo kơ ană ƀôn sang ñu ƀu dưi xâm chiếm yơh. Leh dơ̆ng mŭt hăng Nguyễn Văn Thiệu. Nguyễn Văn Thiệu anai ñu jao Nguyễn Văn Thiệu Bảo Đại tơ ñu hrŏm leh anŭn mŭt hăng tơlơi. Nguyễn Văn Thiệu lĕ anai yơh. Hiư̆m pă, Nguyễn Văn Thiệu jao kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Đảng Cộng sản. Ƀing ñu anŭn dưi xâm chiếm kơ lŏn ala Tây Nguyên ta. Nŏng dua boh gưl anai lĕ. Bảo Đại hăng anŭn, Nguyễn Văn Thiệu anai lĕ ñu ƀu khĭn chiếm đoạt 100% ôh. Samơ̆ hiư̆m pă. Kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ƀing miền Bắc ñu trŭn Hồ Chí Minh anai hiư̆m pă ñu trŭn. Ñu trŭn ñu lĕ ñu mŭt pơ ta anai čơ, ngă tơhan wơ̆t. Lŏn ala ta hrŏm bit. Leh dah hmâo tơlơi rơngai, rơdêh hmâo bit mơ̆n, sang hmâo bit mơ̆n. Dah hmâo tơlơi rơngai, sang ƀu ngă pơđuč, jơlan ƀu ngă đuč, ñu lĕ, ih hmâo hrŏm sa mơta tơ kơ. Samơ̆ truh anai mă mơ̆n thŭn 75 hiư̆m pă ta lăng. Ñu djru mă kơ ană ƀôn sang ta. Ană ƀôn sang ta tơpă đơi mĕt wa. Lĕ luh kơ Yuan plư. Ñu nao pơ ta ih yua nao čuh mơ̆ lĕ čuh ƀu đơi tơlơi hŏk čuh pih plơi tam Yuan suang. Brơi nao mơnŭ pia nao, čuh pia nao rơpai, čuh nao pui, čuh mơnŭ, tŭ jum tơ ñu. Čuh lĕ añ ƀu đơi, čuh añ ƀu đơi tơlơi hŏk kơdŏk tam ƀu ƀu đơi mŭt plơi pla đơi yơh. Ta tŭ jum pơmă tơ ñu. Samơ̆ tơ ñu hmâo tơlơi rơngai, giải phóng ñu anai hiư̆m pă, ñu djru mă kơ ană ƀôn sang ta. Ƀu hmâo ôh ñu. Hơnai ta ƀu lĕ ôh ñu djru. Hơnai ñu ƀơ̆ng ñu pơdjai kơ ih dơ̆ng. Lŏn ala ih ñu ngă dơ̆ng, ñu mă dơ̆ng, ƀu yơh. Anŭn ta ruă pran jua ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn hmâo mơnit mông, hlâo ƀing mông laih, anai hmâo mơnit mông kơmơi asăp pơdŏng blŭ. Ruă ruai Dega News, kơ brơi abih bang, brơi ană ƀôn sang ta ƀuh, klă thâo pơmĭn. Lăng pơklă, anăm lĕ luh kơ ta sui thŭn laih, ơi yă ta mĕt wa khŏm tơl djai, yua tơ ñu. Rơnŭk ta ta pơkơdơ̆ng đĭ, pơhiăp đĭ, hmâo huĭ sa mơta lĕ kơ ôh. Tơdah tơlơi huĭ djai, pĭt dah či djai. Tơdah tơlơi ôh kâo ƀu ngă hlơi či ngă kơ ta. Tơdah ta tơkơn kơ arăng, ƀu djơ̆ ta ngă pơ lŏn arăng, ta ngă lŏn kơ ta pô. Ta anăm brơi ôh arăng nao hlâo kơ ta. Yua dah abih bang mơ̆ng lŏn ala hmâo pô hlơi ôh brơi đu đač. Tơdah ih lĕ ôh kâo kơnang kơ Mi. Ih kơnang kơ Mi, ih khŏm kăng lŏn Mi mơ̆n Mi rŏ djru kơ ih. Mrô anai lĕ ih khŏm nao hlâo arăng kiăng mơ̆ng thế giới anai lŏn ala ƀuh arăng djru tơ lŏn. Anăm lĕ kiăng Mi nao hlâo ih kiăng tơ lŏn.